فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nunasan. Saq mame masih kalah suare ni sebinian. Puase nike saq selakian niki? Ampun saq lemah niki? Keren sekali, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, nani jaq barun, barun mantep nike. Seharus nike, saq mame nike, ya harus menang. Ya harus paling atas, taoq nike. Nggih. Demen leq atas, saq mame nike. Laguq name leq jawab salam, leq paling bawaq daun apa? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin shadiqul amin, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dewek tiang hormatin, al-mukarram para tuan guru, para asatid, para sesepuh masyarakat, para pengelingsir, juga yang dewek tiang hormatin, adik-adik, begitu juga dengan ibu-ibu yang tiang hormati dan muliakan. Sesingkatnya, jamaah pengajian jelo Rebo Masjid Ulil Albab Salbi. Hafizahumullah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan tiang pelungguh sami keistiqomahan sehingga kita semua tetap selalu menghadiri pengajian atau majelis maraq niki, nggih. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame, nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita melafazkan syukur atas segala macam nikmat, hidayah dan inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah Allah berikan kepada kita, dengan kita bersama-sama melafazkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Karena sesungguhnya nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq lueq, nggih. Harus tepacu-pacu, harus tao-tao bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan syukuri nike, tekadu ruen nikmat nike untuk kebaikan, untuk ke hal-hal saq solah-solah nike menjalani perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat beserta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada baginda Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan beliau, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mendapatkan predikat atau gelar umat paling mulia daripada umat atau daripada semua umat-umat sebelum kita. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Yakni kalian adalah umat yang paling baik, yang paling mulia yang telah dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada umat-umat sebelumnya. Jadi, tiang pelungguh sami bergelar umat paling baik, paling mulia nike tiada lain dan tiada bukan melainkan karena tiang pelungguh sami menjadi umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, untuk tersyukuri endah nikmat beliau nike, silaq pade mulai atau ndeq tembik pengajian niki, muzakarah niki, dengan kita bersama-sama melafazkan salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah. Kita harapkan dengan salawat tiang pelungguh sami, napi seruan majelis mangkin niki terima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita harapkan dengan salawat kita saq baruq nike, kelak di akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan tiang pelungguh sami untuk mendapatkan syafaatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inggih, jamaah pengajian, hadirin hadirat, hafizakumullah. Alhamdulillah, mangkin niki sampun tame taun baru Islam. Alhamdulillah. Muq tiang ucapan untuk pelungguh sami, selamat tahun baru. Alhamdulillah. Masih tekicanin kesehatan, masih tekicanin umur saq panjang eleq taun niki, sehingga mauq temaliq bedain ke taun baru. Mut nunas indah eleq tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tetep tepanjangan umur, tetep tebeng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tetep tekicanan siq Deside Allah kesehatan, adeq saq mauq dait maliq taun baru, taun baru saq seterus nike sampai puluh-puluhan taun. Amin. Nah, namun saq nendeqne bejawab niki jaq berarti mele naru ninggal, wah siap mati. Araq saq siap meninggal nike? Aneh, lamun araq saq siap bejulu, wah, name tiang jaq masih bajang. Ndeqman siap. Nggih? Nunasang? Lamun masih bajang ni, ndeq teman mauq. Allah. Lamun basen dengan bajang, ndeq mele juluq mate, namun masih bajang, ndeqman laut mauq rasaq jajan neneq basen. Ndeq taoq sambil jage maksud jajan neneq. Tiang ndeq paham araq nike. Laguq ie siq ceket-ceket bejajari tiang pelungguh sami saq bajang-bajang nike, taoqan doang saq aran jajan neneq. Padahal jajan neneq nike saq mangkin siq keluaran nasi nike termasuk masih langan neneq kaji. Nah, maraq nike. Silaq araq saq kayun bejulu nike? Hah? Ya? Insyaallah ndeq naraq nggih. Basen sepuh ulama, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike, dendeq napi aran melet saq aran mate, saq aran meninggal nike. Laguq namun wah ndeq naraq gati, ya teharapan leq kehidupan nike tunas kebaikan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah bareng-bareng nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq taun baru niki. Namun araq mungkin leq tiang pelungguh sami saq susah irup, saq pendaq irup nike. Saq pendaq irup, araq pendaq irup? Nggih, sang-sang saq araq nike sengaq saq ruen bencane atau masalah siq nanu. Insyaallah adeq saq teselapuqan nike tetangkat ruen masalah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq selapuqan tepetelang ruen penyakit atin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi ruen musibah adeq saq tetangkat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jamaah hadirin hadirat hafizakumullah. Pertame nike, leq mangkin asar niki, saq side mauq nike luar biase. Alhamdulillah, surge wah mauq. Basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal bardaini dakhalal jannah." Sai-sai saq sembahyang due waktu barid atau waktu dingin, dakhalal jannah, maka dia akan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen ulama nike yang dimaksudkan dengan dua waktu salat yang pada waktu dingin, yakni dilaksanakan pada waktu wah nentun matahari. Nggih, ada yang mengatakan subuh kance sembahyang asar. Alhamdulillah. Pertama, kita tadi sudah mengerjakan salat asar secara berjamaah. Insya Allah, semoga dengan itu Allah masukkan kita semua ke dalam surganya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Muq saq kedue, alhamdulillah endah. Ni'mah min ni'amillah. Nikmat daripada nikmat-nikmat Allah saq alhamdulillah tiang pelungguh sami mauq kicanin leq mangkin niki, yakni, "Idza marartum bi riyadil jannah," basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "farta'u," namun araq dait atau namun liwat leq sopoq taman daripada taman-taman surge, maka milu tokol. Nggih? Sengaq kembeq taman daripada taman-taman surge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan atau mengatakan hal tersebut. Kemudian para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah?" Ya Rasulullah, basen sahabat nike, napi saq maksud pelinggih nike dengan taman daripada taman-taman surga? Masya Allah, tebeng kabar gembira siq Rasulullah nike masih irup leq dunie, masih irup leq bumi, laguq wah araq tetoloqan asar atau ndeq taman daripada taman-taman surga. Nah, basen beliau sallallahu alaihi wasallam, yang dimaksud dengan taman-taman surga yang berada di dunia nike adalah majalisuz zikir, yakni majelis-majelis zikir. Ada juga mengatakan halaqatuz zikri, halaqah zikir, yakni majelis ilmu, majalisil ilm, majelis-majelis ilmu. Sampai ye taoq te leq majelis nike tiang pelungguh sami tepingetan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Dalam seberaq menike jamaah ndeqne nyampe setengah jam, 10 menit, wantaq due surge mauq nike tetap tebeng kabar gembira siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ie ndeq tao syukuri nike, rugi laloq tejari hamba, rugi laloq tejari manusie. Nike ie ruen fadilah, kemuliaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada tiang pelungguh sami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inggih. Inggih jamaah hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, mangkin tiang pelungguh sami niki berada di awal tahun. Sampai basen manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum, dzalikad dinul qayyim, fala tadhlimu fihinna anfusakum, wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffah, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin." Alhamdulillah. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah." Sesungguhnya jumlah bulan yang tertera di dalam kitabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala nike araq 12 bulan. Araq saq ndeq apal bulan nike? Cobaan. Adeq saq taoq. Laguq biase lamun berjamaah jaq taoq doang selapuq. Timaq nyerimut-rimut-rimut bae kulen saq milu doang. Laguq husnuzon, insyaallah selapuq wikan nggih. Coba mangkin, coba bapak-bapak, coba nggih. Silaq sebutan bareng-bareng bulan hijrah. Saq pertame, kedue, saq bapak-bapak jelo nggih, adeq saq jelasan rue nike bareh saq ndeq taoq nike molah penganjeng. Nah, maraq dengan sekolah kanak SD tu ie entah, namun ndeq taoq tetep penganjeng, laguq namun leq niki ndeq bani penganjeng anu nggih. Laun engkah tetundang laun. Kembe jauh ustaz tie ni. Penganjeng ite wah toaq di dalam adep anu ni. Nah, adeq saq ndeq maraq nike nggih. Silaq jelo nggih. Saq pertame. Saq kedue. Telu. Rabiul. Saq keempat. Saq kelime. Saq keenem. Saq kepituqn. Kemudian saq kebaluqn. Saq kesiwaqn. Saq ke-10-n. 11. Nah, masih naraq, araq saq kene Zulqa'dah, araq saq kene Zulhijjah. Nah, Hijjah. Saq ke-11, saq ke-12 Zulhijjah. Dendeq kene Zulka'dah, nggih. Zulqa'dah. Nike. Ni Zulka'dah. Ape kene Zulka'dah? Namun kaidah jaq baun. Laguq namun aran bulan nike Zulqa'dah. Nggih. Baru Zulhijjah. Alhamdulillah, mutiang mangkin pelungguh nike mbe taoq nike? Muharram. Nah, coba mangkin sebaruq nike alhamdulillah, aq timaq saq sekeq due saq beduni nggih. Laguq anu begaq jelas suare. Jari ente maapan tu saq ndeq kembe aran nike, saq ndeq beruni nike, insyaallah. Iye, saq aran dengan majelis nike la yasyqa jalisuhum. Namun dengan leq sekeq majelis, araq due telu bareh dengan saq solah, saq selapuq nike milu mauq kemuliaan, ndeq ngerugi dengan majelis, hal-hal saq kebaikan. Mencoba saq ibu juluq, nunasan, apal nike? Coba anak mangkin. Saq pertame. Due. Oh, beleq suare. Ibu-ibu yakin. Tak aneh awak ya taoq, mane pelungguh jaq. Namun beleq suare nike taoq, insyaallah. Nah, jadi kita di dalam Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan 12 bulan di dalam kitabnya. Minha arba'atun hurum. Yakni, di dalam 12 bulan nike, 12 bulan nike, araq empat bulan saq mulie yang dikatakan dengan bulan hurum atau bulan haram. Jadi, dari 12 bulan dikhususkan lagi empat bulan. Nah, wikan nike yang mana disebut dengan atau dinamakan dengan bulan hurum, jemaah? Wikan? Nggih. Saq pertame nike Rajab. Yakni saq mbe Rajab nike teparan aran Rajabun Mudhar. Sengaq nike mbe nyelip-nyelip taoq. Nunasan seselakian demen nyelip-nyelip pelungguh. Hah? Dendeq keselip-selip tak demen lagi, nambah saq luas-luas taoq. Nih. Kemudian, saq pertame Rajab, sengaq kembe nike, sampun teparan Rajabun Mudhar nike sengaq araq leq antara dua bulan. Saq pertame napi? Jumadil Tsani, Rajab, Sya'ban. Nah, saq aran Rajab nike araq leq antare Jumadil Tsani kance Sya'ban. Kemudian saq ketelu nike mutataliyat, beturut-turut. Sambil saq ketelu nike, jamaah? Zulqa'dah. Saq kedue Zulhijjah. Kemudian saq ketelu nike Muharram. Nah, nike empat bulan yang diberikan kekhususan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di dalam empat bulan ini, kaum-kaum terdahulu atau umat-umat terdahulu sebelum datangnya umat Islam sudah sangat dimuliakan oleh orang-orang dulu. Namun wah dateng empat bulan niki, empat bulan haram niki, ndeq naraq dengan perang. Maraq nike, sengaq saq maraq siq muikan nike, dengan-dengan laeq nike demen perang, nggih, demen mesiat. Lalu demen mangkin jaq ndeq ne engat bulan dengan mesiat. Muiq nike ngiriqan leq pelayar dengan mesiat, ini kanak-kanak sekolah cerite. Kanak-kanak bajang nike. Silaq pacu-pacu tak didik bela jari, nggih. Nike. Jadi, empat bulan ini adalah empat bulan yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan fadilah atau kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dzalikad dinul qayyim, yakni inilah agama yang lurus, yakni agama Islam yang tiang pelungguh sami anut. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Nah, eleq empat bulan niki sebahasan ulama, dendeq sampe ya pade zaliman diri. Nike. Sopoq ulama atau mufassirin endah bebase, fihin nike maksud nike selapuq bulan nike. Ndeq nape saq 12 bulan, ndeq nape saq 4 bulan nike doang. Laguq selapuq bulan nike, dendeq pade sampe zaliman diriq. Maraq nike, bahkan disebutan nike oleh Imam Qatadah di dalam tafsirnya mengatakan, "Al-amalus shalih a'zam ajran fil asyhuril haram." Yakni, kenapa dikhususkan saq 4 bulan haram nike atau 4 bulan hurum nike? Sengaqan pahale kebaikan nike ie taoqn telipat gandean, ie taoqn tepebeleq ruen segale macam amal soleh atau amal kebaikan. Meno jugaq ie taoqn basen beliau nike, "A'zamu minadh dhulmi fima siwahun, wa in kana dhulmu ala kulli halin azimin." Basen beliau nike, endah eleq 4 bulan nike, ie taoqn beleq dose dengan saq gaweq maksiat. Walaupun memang saq selapuq dose nike anuq beleq doang, harus nganggep dose nike beleq timaqan sekodeq. Jangan kembeq, namun wah beleq isiq tanggep dose nike, insya Allah siq jauhi. Nah, kita fokus kepada fala tadhlimu fihinna anfusakum. Jamaah masih semangat nike? Alhamdulillah, walaupun sebeleq angin nggih, elen, semaidat ngaji maraq niki. Maidat muzakarah maraq niki, elen. Nah, jadi sama Allah Subhanahu wa Ta'ala kita diperintahkan untuk tidak menzalimi diri kita sendiri. Ternyata dengan zalim nike ndeq ne jok dengan lain doang. Araq misalan dengan saq zalim jok dengan lain, bareh liwat ne leq julun balen batur, kesolah ruen piring nganti. Lalu betemue, bareh demen betemue nike tesugulan satu, muadeng-adeng entan lalu tamaq piring. Ie doang siq ninte terus. Nah, termasuk masih kita zalim kepada saudara-saudara kita. Namun di samping kita zalim terhadap saudara-saudara kita yang lain, ada juga kita menzalimi diri kita. Bagaimana cara kita menzalimi diri kita? Yakni dengan kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita meninggalkan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike nggih. Wikan nike demen pade zaliman diriq? Hah? Mangkin araq dengan mele peleng ime mesaq? Ndeq naraq nggih. Nah, jagaq diriq tiang pelungguh sami. Lebih-lebih dendeq pade zalim leq keluarge. Berembe entan zalim leq keluarge, bije jari, misal sebinian, misal nike saq araq selakian. Insyaallah selapuq araq selakian nike nggih. Atau lueqan bebalu. Ya. Nggih. Kembeq ampoq beketuan lueqan bebalu. Sengaq lamun leq majelis pengajian nike jarang araq dedare. Ndeq nike? Anu saling selingsir doang dait nike bilang majelis pengajian. Ya? Nggih, nama saq dedare niki jambeh jage lain pade keber dulu kesur. Ya? Alhamdulillah, nama leq dalem bale aja nggih. Alhamdulillah lemaq dalem ite. Nggih. Jari, bagi saq sebinian nike, kadang mereka zalim terhadap suami mereka. Berembe entan zalim, ndeq gaweq kewajiban atau hak-hak tipaq semame. Napi hak-hak tipaq semame nike, ketika suaminya mengajak, harus sigap siaga. Nike nggih. Nunasa? Ngetik. Ah, napi teketik nike? Tinggalan juluq neketikan nike. Aran wayun basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyingke mele atas kompor doang, yen kebakaran, yen napi aran nike, yen kutung kandung nasi, laguq namun ie taoq ngiraan selakian, den kanggo nolak lalo doang. Nggih. Nunas sampure niki ndeqman tiang pengalaman, laguq cuma taoq teori doang nike. Nggih. Bahasa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza da'at imra'atin zawjuha," apabila seorang laki-laki mengajak istrinya, nunasan niki jaq napi jage siq tetiraq niki nggih. Jangan tetiraq bekeluar bareng sa. Atau napi-napi lah nike. Mun ndeq ne mele bareh. Fabatat zaujuha ghadabani, kemudian suaminya tidur dalam keadaan marah, dalam keadaan kecewa lah nggih. Ya Allah, pada kecewa niki. La'anathal malaikah hatta tusbiha. Maka perempuan tersebut atau istri tersebut dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, dilaknat oleh malaikat sampai subuh. Nah, ya ruan nike keagungan, ya ruan nike hak-hak semame jok selakian nike jok sebinian, sampure. Arin ndeq macem-macem sebinian. Nggih. Namun napi saq basen semame ngiraqan. Oh, ndeq kena sekeq due telu. Namun masih seger sehat, silaq. Nggih. Nah, nike arin saq aru jari dah. Dengan ie base nike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikah sunnati," yakni pernikahan adalah sunnatku. Menu juaq saq lain endah, menikah ini untuk memperbanyak umat. Namun jari sebinian nolak-nolak mepiran, yaq lueq umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maraq nike menu juaq endah ndeq seseneng mame doang, nggih. Saq mame endah harus napi aran laksanaan kewajiban tipaq sebinian, yakni dengan memberikannya nafkah, muasyarah bil ma'ruf, mengawininya dengan kebaikan. Nah, maraq nike, wah, nggih. Begitu juga bagaimana kita bisa menzalimi anak-anak kita, yakni kita biarkan mereka bergaul dengan bebas. Kita biarkan mereka meninggalkan hal-hal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Teperintahang salat, namun wah bale tesuruq ne sembahyang. "Allimu auladakum bis shalah wa huwa sab'a sinin." Yakni ajarkan anak-anak kalian untuk melaksanakan salat ketika dia sudah berumur 7 tahun. "Wadribuhu wa huwa asyra sinin." Maka pukullah dia ketika dia sudah berumur 10 tahun. Nah, ie entan tetajahan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike. Laksanaan endah hak tiang pelungguh sami saq jari dengan toaq untuk bije jari kewajiban tiang pelungguh sami, yakni mengajarkan mereka salat, mengajarkan mereka puasa, mengajarkan mereka hal-hal kebaikan, ajak mereka ke dalam hal-hal yang baik, kiraan milu pengajian. Maraq nike, dendeq tiang pelungguh sami zalim, durhaka tipaq bije tiang pelungguh sami. Yakni, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Dan takutlah atau jagalah keluarga-keluarga kalian, yakni dari api neraka. Berembe entan jaga keluarga, yakni dengan kita mengajak mereka untuk mengerjakan hal-hal yang kebaikan. Neraka nike anu panas, Ibu. Wikan. Wikan kepanas. Namun mangkin bapak-bapak keniki mungkin namun araq saq ngelanjar. Musalaq entan nike kene siq ine potok rokok sekediq, entan bekotik bekoah. Mun bekotik bekoah doang selapuq kesubulan, nyempat te. Musim sempatan nike rukun. Maraq nike ruen barun masih barak rukuk. Namun saq aran api neraka nike basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 40 kali lipat dari kepanas api dunia saq paling panas. Nunasan, apa kira-kira api dunia saq paling panas? Hah? Sekian derajat tuh. Aran waye nike namun tiaqne kentuh sekediq melepuh langsung ime. Besi langsung lepuh. Muq nike 40 kali lipat Muq silaq bayangan berembe ruen kepanasan. Namun melalean bija jari untuk biarkan mereka tinggalkan salat, tinggalkan puasa, meninggalkan hal-hal yang diperintahkan oleh Allah, dan mereka, dan engkau berikan atau biarkan mereka melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerake tipaq tiang pelungguh sami. Wal iyadzu billah. Kullukum ra'in. Yakni kalian semua adalah pemimpin. Wa kullu ra'in mas'uliyatin an ra'iyatihi. Dan setiap pemimpin akan dimintakan pertanggungjawabannya atas apa yang dia pimpin. Bapaq pemimpin untuk keluarge, yakni sebinian atau bija jari. Seorang ibu pemimpin untuk anak-anaknya, seorang anak juga pemimpin untuk diri mereka sendiri. Jadi kita semua ini adalah pemimpin yang di mana kelak di akhirat, di hari kiamat, di padang mahsyar, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan meminta pertanggungjawaban atas apa yang kita pimpin. Nah, maraq nike ruen kepanas, napi nerake nike muq silaq sai yaq kayun. Araq dengan mele tesuruq nyebrun ke jok api? Ndeq naraq. Araq dengan mele tegel barak nike? Kepanas. Base Abu Nawas angkaq nike, "Ilahi lastu lil firdausi ala." Aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li dzunubi. Fa innaka ghafirudz dzambil. Nike basen Abu Nawas dengan saq alim soleh, masih ie basen, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, sesungguhnya aku bukanlah orang yang pantas untuk Engkau masukkan ke dalam surga. Menu kekalin, menu kesoleh, laguq merase ndeq pantas tame surge. Muq tiang pelungguhne sami mangkin sembahyang lime waktu, namun teberjamaah sekeq waktu. Aku jaq paling soleh buah ni. Mesaq-mesaq ne pin surge. Melebih-lebih malik, ndeq bau seriuk serminan semeton jari ne saq gaweq kebaikan, maraq maulid, maraq tahlilan, sin haraman selapuqne. Muq nie pin Islam, muq mesaqan paling kenaan. Maraq nike. Beliau nike Abu Nawas dengan saq soleh, dengan saq alim, deket kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih merase ndeq pantes jari penduduk surge. Wala ala aqwa 'alan naril jahimi. Indah, ya Allah, laguq ndeq kuat, ndeq kemampu ya tahan ruen kesusahan, kesakit, siksaan api nerake. Nike ruen kepanas, kepedih, saq aran siksaan api nerake nike. Silaq nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan tekicanan nike adit saq, napi aranne, tejauhan langan siksa api neraka. Adit saq ndeq tebeng nyesel indah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq tesebutan isiq Imam Ali karramallahu wajhah nike, "Kullun nas niyamun. Wa idzan tabahu matu." Ini selapuq manusie nike anu pade tidem, anu pade mesare. Basen Imam Ali karramallahu wajhah nike. Tiang pelungguh sami nike walaupun cigah-cigah ruen, teparan tidem. Sengaq kembeq atin tidem. Dengah dengan azan, ndeq naraq tergerak atin. Dengah tebareh dengan bace Al-Quran, anu biase doang masih siq dengah. Ndeq naraq bergetar atin. Padahal seorang mukmin nike, وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Searan dengan mukmin, searan dengan Islam nike, lamun tebacean leq julu nike Al-Quran atau tepedengah Al-Quran, bertambah iman mereka. Maraq nike. Coba nike introspeksi diriq tiang pelungguh sami nggih. Name dengah dengan Al-Quran sampun ndeq begetar atin. Sampun ndeq bertambah iman. Maraq nike, lamun ndeq jaq, silaq peririq diriq temalik nggih, lebih pacu, lebih solah peririq diriq temalik. Maraq nike. Sengaq wah tu wah kelueq kelalean tiang pelungguh sami nike tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Kita perbanyak istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yakin, mau tidak mau kita harus mengakui bahwasanya selama tirup nike mungkin lebih lueq dose daripada pahala, lebih lueq maksiat siq gaweq daripada amal kebaikan. Kembe oleh kena maraq nike, maraq misalne bareng mangkin dengan bejual leq peken, searan peken nike abghadul bilad ilallah. Saq ni paling tebencin bumi isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah peken. Nah, wikan nunasan nike penoq saq dengan begawean leq peken niki? Nggih. Leq peken nike ie taoq dengan begelut. Nunasan, ndeq maraq nike? Nggih. Ie taoq dengan girang namun nimbang, namun nuntuk nie jaq milin saq tepelebihan tan tetimbangan, laq bukuq bareh namun nie bejual nie timbangan dengan, la ilaha illallah, muq setenge lain kurang timbangan dengan. Hati-hati, saq begawean leq peken nike hati-hati. Wailul lil mutaffifin, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Celakalah bagi orang-orang yang mutaffif. Sai nike saq teparan mutaffif? Alladzina idza iktalu 'alan nas yastawfun. Yakni namun timbangan dengan jaq ndeq luah pade saq sesuai kance timbangan. Laguq namun timbangan diriq ne jaq bareh muq malah-malahan muq nie toloq andiq merek nike. Ndeqne teserioq rue ni siq epen jualan, melalu gau mandiq mentimbang meniki, wah baruq wah timbangan ndiq keras kilo, padahal sekilo setenge. Hati-hati nggih. Base Deside Allah nike, manik Deside Allah, celakalah orang yang mutaffif, yakni orang-orang yang ketika mereka menimbang, mereka hanya ingin timbangan mereka atau untuk mereka yang lebih banyak, laguq namun timbangan dengan mereka harus senantiasa selalu mengurangi. Maraq nike, hati-hati. Kaq ie ampoq telueqan istighfar. Maraq nike, lebih-lebih mangkin namun araq dengan napi aran, lebih-lebih saq ibu-ibu nike nggih. Nah, ni nike bajang mangkin ibu-ibu rempong. Sambil tu taoqn bareh kumpul tukul, araq bai dengan siq raosan. Lelah nesang dengan tu kakoq elah. Izin pade raosan. Maraq nike. Kita semua ini sebagai manusia tidak luput dari dosa dan salah. Akan tetapi sebaik-baik manusia yang salah, yang berbuat maksiat kepada Allah adalah mereka yang senantiasa selalu bertobat, memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uyen tat perlu istighfar. Namun salah araq gaweq bareh maksiat, langsung istighfar, langsung gentiq ini siq pegawean saq solah malik. Sengaq kembe pegawean saq lengeq ndeq langsung tecatet dose siq malaikat, tetantih juluq sampe tobat. Lamun gaweq kebaikan, tetapus ruen saq kesalahan baruq, telipat gandeang ruen kebaikan terus saq siq gaweq nike. Nike ruen pemurahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Kembali baruq pembahasan untuk orang-orang yang menzalimi diri mereka sendiri, orang-orang yang menzalimi keluarga mereka, yakni mereka tidak mengindahkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bija jari nike berbuat maksiat mereka biarkan. Nah, jadi tiang pelungguh sami saq durhaka. Nike jari perhatian lebih-lebih nike mangkin di akhir zaman nike jamaah nggih. Wah side gati tutuq wah macem tandengan mangkin. Segaweq aran maksiat nike. Saq mateq dengan lueq. Saq gorok dengan lueq. Malik saq perkosaq dengan masih lueq. Lebih-lebih namun dengan malik saq mau sama mau, suka tama suka. Laguq ndeqman halal, siq lueq gati. Muni nike ndeq mele kalah siq Siti Maryam. Ndeqman betian mau ngelahirang, aku maraq Siti Maryam kan muni. Ndeq naraq, nike adalah suatu mukjizat bagi Nabi Isa alaihissalam. Beliau tidak memiliki bapak. Namun naraq mangkin dengan ndeq bedoe bapak jaq perlu teketuanan. Nggih? Anu lueq doang mangkin ruen dengan gaweq maksiat niki. Buat penoq-penoq istighfar tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jagaq bija jari, jagaq pergaulan, perhatian tipaq bija jari, berembe ruen pendidikan, perhatian, sai kancen bergaul, perhatian, sengaq kembe, ndeq kanak doang durhaka, laguq tiang pelungguh sami indah bau durhaka. Jam pire kan? 1 jam 60 menit. 1 jam 60 menit. 60 menit 1 jam. Oh, jam pire mulai baruq nike? Wah, jam 5 niki laguq. Ya? Nunasa? Oh, nggih, kari 15 menit nggih. Bau ngitungan nggih. Jangan intang tiang lamun wah iye taun selesai, nah iye wah nike. Ndeq pelebih-lebih, ndeq berajah korupsi bahasa. Ni ndeq teman jari caleg, ndeq teman jari DPR, entah berajah korupsi, berembe lemaq nambah tuh jari. Nah, maraq nike nggih. Nah, dari sopoq cerite nike, ada seorang ayah yang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Ketika itu beliau menjadi khalifah. Seorang bapak datang, kemudian mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Amirul Mukminin, bahwasanya anak tiang niki siq durhaka. Namun telawan solah, namun telawan ngeraos, bareh sekeq unit nie 20 nin bejawab. Bareh namun te menu-meni unit ngomehan nie. Siq durhaka gati nike Sayyidina Umar, ya Amirul Mukminin." Ketuan terus nike. Mbe bije mangkin? Tebalik tau. Membau jauq ojok gete. Akhir lalu bait bije. Menjauq bije ojok Sayyidina Umar. Kemudian teketuan kanak tie terus, "Tetu kamu durhaka leq dengan toaq, girang melawan, namun teperintah menu-meni ndeq muah nurutang, ndeq muah mati, namun ngeraos ndeq tao ndeq pekeras suare." "Inggih, ya Amirul Mukminin." Laguq nunasan, ya Amirul Mukminin, yang beketuan seberaq doang nike sebelum menghukum, seandainya hukum Nabi nike. Namun dengan toaq kan atau ndeq kanak, ada hak yang harus mereka atau yang wajib mereka laksanakan kepada kedua orang tuanya, yakni mereka harus berbakti kepada kedua orang tuanya. Ketika mereka mengatakan harus atau berbicara dengan orang tuanya, harus berbicara dengan sopan, dengan lemah lembut. dan hal-hal yang lainnya. Laguq ya Sayyidina Umar, yaq beketuan, apakah aran endah hak atau kewajiban dengan toaq saq harus ditepati, saq harus dilaksanaan tipaq bije jari? Aran tesebutan nike. Napi nike ya Amirul Mukminin? Nunasan. Saq pertamen, hak dengan toaq jok kanak atau kewajiban dengan toaq jok bije jarin. Saq pertame nike pitean ibu atau dengan toaq inaq nggih, saq solehah, saq baik. Nah, niki araq ndeqn saq masih bajang niki. Mesaq masih bajang niki. Nggih. Niki saq tekhitoban untuk dengan-dengan mame, kayak nggih, saq ndeqman bejangkep. Namen pite sebiniqan, namen pite senine, pite saq solehah. Maraq nike, saq baik, saq paham agame, aden kembe, aden molah lemaq bije jari nike jari dengan soleh, solehah. Sengaq al-um madrasatul ula lil aulad, yakni ibu nike adalah madrasah pertama untuk anak-anaknya nanti. Laguq mangkin jaq anu pade doang, nggih. Namun laeq dengan sesebiniqan, senine, meruq ngerep pilih bale, duduk bije jari. Laguq namun mangkin penoan dengan nine sesuguh. Anu kebalik mangkin jaq. Nggih. Akan tetapi seperti itu. Tetap kita harus mencarikan untuk anak-anak kita nanti, ya ini ibu yang solehah, ibu yang baik, yang ketika mereka melahirkan seorang anak, mereka bisa mendidiknya dengan agama. Ini berembe seruan bije menike, ya wah ruan ibu. Namun bagus ibu, bagus masih bije. Jangan kadang menekanak nike ya lebih condong ke ibu lain pelai. Maraq nike, lebih-lebih malik masalah yang ketika menyusui. Sebutan oleh si Imam Ghazali nike, berembe dengan nine saq soleh, sengaq nike saq solehah nike, sengaq kembe waktu menyusui nike sangat berdampak beleq dampak juk bije jari saq siq susui nike. Ya ampun nike saq nunasan. Saq ibu-ibu saq masih menyusui atau saq bedoe bije jari nike saq masih betian, jagaq kakenan, jagaq pengeluaran. Namun ndeq tetu-tetu jelas ruan makanan sisin kelor, dendeq kelor. Sengaq kembe makanan nike nanti menjadi air susu, dan air susu itu yang diminum oleh bije jari tiang pelungguh sami. Sangat, sangat beleq dampak nike. Namun tuah ini ndeqman te betian, ndeqman ngelahiran, barang haram doang, barang subhat doang, siq te kelor, berembe ruan bije jari lemaq. Sampai mereka itu memakan dari darah kita juga, susu kita juga, air susu kita, maraq nike. Kemudian base Sayyidina Umar saq kedue nike, singkat-singkat tapi nggih, aden saq tepat waktu. Nunasan? Nggih. Tiang? Maraq nike jari laguq ndeq pendaq lah. Ini endah lamun selebih laloq lo ni. Kalu entah kebiluntan ustaz tie lelah tokol isi ini. Sengaq antare dengan ngaji nike nggih anu jelap ngereneng tombol. Nas ampure. Iye bahasa halus nike. Nas ampure maraq bahasa ampun wikan. Kalau nike kita yang masih baru, ndeqman tao bahasa halus laloq jari. Napi saq taun nike, iye wah siq sampean nike. Nggih. Musa kedue, bahasa Sayyidina Umar nike, hak seorang tua kepada anaknya atau kewajiban seorang tua kepada anaknya, yaitu memberikan mereka nama yang bagus. Mbe ngaran Muhammad, para aranan si Husain, Hasan, Abu Bakar, aran-aran sahabat, tabarukan lahum. Yakni dendeq paran saq aran Abu Bakar, Muhammad, Ahmad nike aran kulot. Nani mu dengan Marcel, aran Allah, solah-solah aran. Mete ketuan ape artin barang nike aran, ndeq tao anu enggak ni entah tebeng siq dengan toaq aku ni. Ndeq tao naran terus. Bareng malik-malik mo Pelengean, birangan, bijen, ye siq nempuh endah. Bulat, paranan bijen. Manike bocong. La ilaha illallah. Tesuruq beng bije jari nike aran saq solah, saq baik, lebih-lebih saq bermakna, araq makna nike. Misal aran dengan soleh, niatan tabarukan ojok dengan soleh. Misalan Abu Bakar aran nike, mudahan saq maraq Abu Bakar sipat. Kebeng mabi aran ni bije keni Abu Bakar, misalan aden saq bersifat maraq Abu Bakar. Berembe sifat Abu Bakar? Senantiasa lemah lembut, rajin bersedekah. Araq saq rajin bersedekah niki? Alhamdulillah. Maraq nike, misalan terus aran Umar, saq berembe sifat Umar, tabarukan dan harapan kita memberikan nama dengan nama para sahabat, mereka akan bersifat sebagaimana sifatnya para sahabat. Sayyidina Umar nike keras beliau, laguq keras nike dalam kebaikan, dalam hal-hal kesolahan, keras beliau. Begitu juga dengan nama-nama yang lain saq solah-solah. Maraq nike nggih, tendeq saq sekuale-wale beng bije jari maran, bareh boyen TV nike, boyen sinetron, muq ye sin paranan, dia misal, gagah, artis dia. Bareh muq ye sin paranan, padahal bije jari nanu bocong, nanu bireng. Ndeq cocok maraq nike nggih. Ndeq maraq nike? Nggih, saq sesuai saq aran Islami, tebeng bije jari tenike aran. Muq kemudian saq ketelu nike kewajiban seorang tua kepada anaknya itu adalah bagaimana mereka mendidiknya agama, mendidiknya syariat, mengajarkan mereka apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan memberitahu mereka atau mengajarkan mereka dengan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen kanak tie, "Ya Amirul Mukminin, nunasan ampure meno ya Amirul Mukminin. Sebelum menghukum tiang, tiang baraq menurut niki ya Amirul Mukminin, bapaq keni saq pertame baruq sin sebut besuruq empitean te, bije napi aran, umi, ibu saq solehah, saq baik, taoq sin pitean te siq bapaq nike." Inaq tiang nike ya Amirul Mukminin adalah seorang pelacur. Wal iyadu billah. Kemudian aran isin paranak ini Amirul Mukminin, hasarat, araq aran-aran binatang serangga nike maraq teres, maraq kelapi nike aran hasarat. Isin paranan bije. Kemudian saq terakhir, saq ketelu nike masalah didikan. Ya Amirul Mukminin, dari saya kecil sampai saya sebesar ini durhaka kepada dia, ndeq uwah ajah singan. Laeq nike kodeq, ndeq uwah lalo iraq lalo sembahyang juk masjid, ndeq uwah lalo iraq lalo pengajian juk majelis ilmu, ndeq uwah mele iraq milu-milu puase. Terus namuq lalo nongkrong kance batur keleq nike jalan, lalo nginem, lalo bejudi. Demen liwat ni engat muq keleleq. Ndeq uwah balaq ya Amirul Mukminin. Memalah-malahan senyum. La ilaha illallah. Lebih-lebih malik saq bedoe bije jari saq nine. Lalo sugul bije jari, bepakean pakean ketat. Mangkin, maraq mangkin niki mahalan impung manok kance impung dedare. La ilaha illallah. Nggih, manok potong mahalan. Manike. Muq lebih-lebih mangkin, namun bepakean seksi, bepakean saq ndeq menutup aurat, bije jari, bangge. Kenges sentati dinde mentiurun pakean muni. Muq lemaq kanak saq aran dengan dedare nem tetajum sirin beli otak, sirin kebah kentok. Muq lemaq malik mudi min sugul muq kutang doang kadu. Kutang gantung, nggih. Kutang gantung kene ndeq salah pengertian, ndeqman selesai baruq nike bahase. Wikan kelambi kutang gantung nike? Singlet, nggih, naon bahase. Nggih, maraq nike. Jari basen kanak saq baruq nike, ndeq wah mele ajah ke Sayyidina Umar, menuju waq namuq lalo gawe hal-hal saq buruk, saq ndeq baik, ndeq wah mele larang, lamun adeq ke doang. Muq nunasan, ya Sayyidina Umar, ya Amirul Mukminin, muq mangkin menurut nike sai saq durhake, tiang atau bapaq tiang? Kemudian Sayyidina Umar mengatakan, "Kamu saq lebih durhake, wahai bapak." Karena sebelum durhake anak, sebelum durhake bije jarin, kamu lebih dahulu durhake. Nunasan tipaq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq ndeq side amal tiang pelungguh sami, kerajin pade ngaji, kerajin pade sembahyang jamaah jok masjid, laguq gare-gare bije jari tiang pelungguh sami, saq sugul umbar ruen napi aurat, sugul lalo nginem, sugul gawe maksiat, tiang pelungguh sami jari milu kembawang. Bahkan sopoq riwayat tesebutan nike leq akhirat lemaq. Di waktu penghisaban, ada seorang ayah yang ahli ibadah. Ibadah dong gawe semasih nirup. Sebut aran, "Ya pulan, tame surge." Demen yaq ngelengkaq tame surge, eleq to padang mahsyar, bijen tetanoq, tehisab. Demen meno, ie unin bijen. "Maaf juluq malaikat, ndeq taman saq baruq no jok tame surge, bareh juluq. Stop juluq." Unin bijen nike. Jauq kembeqen, nike dengan soleh, ibadah dong gawe leq dunie. Tiang anak nike, anu taoq ke berembe ruen laeq nike. Timaq saq rajin ibadah, timaq saq rajin sembahyang lalo pengajian, laguq meroq juluq, stop juluq seberaq. Jaq mengadu ni ya, ya malaikat. Akhir mengadu bije jari nike. Sengaq kembeq bije jari nike yang tetamaq jok nerake. Laeq aku ya malaikat maksiat doang gawe, ndeq wah gawe sembahyang, ndeq wah lalo pengajian, sengaq ndeq wah tebalaq, ndeq wah tetajah siq bapaq nike. Memaaf malaikat, nani ndeq keride tame nerake mesaq. Akhirne tepetulak malik bapaq nike, tetantuq malik jok nerake. Muq silaq pade solah-solah entan ajah bije jari didik nike. Lebih-lebih ni di zaman mangkin nike wah side gati. Kanak saq tesedaq mangkin ni siq musuh-musuh Islam nike. Mun tiang pelungguh sami jaman wah pade toaq doang, wah bau tanaq doang. Tetaluran siq dengan-dengan kafir, siq dengan-dengan saq musuhi Islam nike. Laguq bije jari nike saq tesedaq. Mangkin ie ruen tepinaqan game. Muq gare-gare game nike 24 jam ndeq tedem. Tedem doang ndeq, bekelor doang ndeq, apalagi nyaq enget sembahyang. Nah, maraq nike ruen tesedaq siq dengan kafir mangkin. Siq dengan-dengan saq musuh Islam, ndeq luah doang tesedaq, dalem balen telangap tesedaq, nggih. Muq hati-hati, perhatian bije jari maraq nike. Nggih, untuk kita tutup muzakarah niki, majelis niki, kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita melantunkan, yakni salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ikuti Nabi Adam alaihi salam, yakni dulu ketika Nabi Adam alaihi salam diturunkan dari surga ke bumi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pelanggaran yang beliau lakukan, namun beliau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sekarang sebelum tutup pengajian teniki, ya tunas ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan napi ruen kesalahan, mudahan napi ruen kezaliman, kehilapan tiang pelungguh sami aden tetampunan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat salawat tiang pelungguh sami tipaq baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng-bareng nggih. صلاة الله، سلام على طه. Salatullah salamullah ala Yasin. Alhamdulillah. Tiang pelungguh sami tebik pengajian niki, majelis niki dengan solawat. Mu ileq pertengahan endah mungkin baru wah sebut solawat, mu ileq akhir mangkin besolawat bareng-bareng endah. Insya Allah napi ruen mauq temangkin niki, napi ruen majelis niki teterima siq.